Innkuan i cih in bang hiam? Mihingte kim le paam nuntak zia khempeuh i kipatna le a phungpi pen innkuan ahi hi. Siangtho Joseph te innkuan lungngai dih ni. Ka ta aw, bang hangin kote hih bangin hong bawl na hi hiam? En in, na pa tawh dahin ka lunghimawh uh a, nang kong zongzong uh hi. Bang hangin kei hong zong na hi uh hiam? Ka pa inn-a a om ding mah ka hih lam thei lo na hi uh hiam? A nu in hih thu khempeuh a lungsim sungah a kemcing hi. Tua khit ciangin amah in amaute tawh ciahsuk khawm a, Nazareth khua-ah tungin amaute thu mangin a om hi. Innkuan nuntakna i cih pen sangin masa pen ahi hi. Innkuan thupi ngaihsut ni. Innkuan i cih in mihing khat adingin thu le la na khempeuh a sin masakna innkuan pan ahi hi. Mailam hun innkuan sung nopna le thumanna tawh a kidim theih nadingin kipattahna in mission work hi. Innkuan pen Pasian hong piak tuam, a khawnkhonga hong piak letsong khat ahi hi. Mihing khat pen mihing nuntakna tawh kituaka a nuntak theih ding, a kalsuan theih ding, a khuasak theih dingin hilhin, kemin, puahin, a khantoh nadingin huhin kem tawntung ding hi hang. Pope Francis in innkuan thu a genna, innkuan kithutuahna in ki-itna le ki-itna thu kihilhna tungtawnin hong piangkhia ahi hi. Innkuan adingin lungnopna na lunggulh le ngimna khat teitei nei hamtang in. Pawlpi le innkuan pen kipumkhat a Pasian khat ahi Tothum Pasian khat i a bei ngei lo itna tawh a nuntaknate ettehin i nuntak nading kisam hi. Innkuan i cih pen mihingte i nuntakna thu sungah midangte i ettehuai a nungta kipawlkhopna khat hih ding kisam hi. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Thupha ngah innkuan i cih in Pasian ompihna a sang innkuante ahi uh hi. Innkuan sungah hotkhiatna, Topa aw, ka neihsa a kimkhat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khem in a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi.